tere õhtust, sõbrad, on reede, 22. september, valik Tallinna uudistes teie ees. Tallinna linn ootab, et siseministeerium täidaks siseturvalisuse arengukava eesmärke, mitte ei kärbi oluliselt turvalisust enam kui 60 000 elanikuga Põhja-Tallinna linnaosas. Tallinn palub Kopli päästekomando alles jätta koos päästjatega, kellel oleme iga päev tänulikud selle eest, et nad on valmis hädaolukorras oma eluga riskima. Pirita päevakeskuses asuv väärikate huvikool pakub kord kuus mitmekülgseid loenguid ja koolitusi just vanematele elanikele. Aga nüüd kõigest järjekorras. Linnapea Mihhail Kõlvart saatis siseminister Lauri Läänemetsale pöördumise, milles palub Kopli päästekomando alles jätta. Kopli komando tagab iga päev Põhja-Tallinlaste turvalisust, olles esmaseks reageerijaks linnaosas, kus elab üle 60 000 inimese. Kopli päästekomando tähtsus on Põhja-Tallinna turvalisuse seisukohalt järjest kasvanud. Piirkond on muutunud uusarenduste jaoks atraktiivseks ja lähiaastail ennustatakse just Kopli elanike arvu kasvu. Kopli päästekomando rolli mõistmiseks tuleb arvestada ka tööstuspärandi, merelise asendi ja poolsaare kitsaste liikumisteedega. Kriisisituatsioonis on Põhja-Tallinn väga haavatav. Sinna ligipääs on kriisisituatsioonis keerukas. Täna Kopli komando viimine Põhja-Tallinnast, kus on kolm sadamat, siis see kindlasti vähendab Põhja-Tallinna julgeoleku. Lilleküla komando on juba täna väga suure väljasõitude koormusega. On juhtumeid, mil Lilleküla komando on väljas ja Kopli komando katab korraga nii Lilleküla kui ka Koplit. Päästeamet leiab sellegi poolest, et sulgemine on vajalik. Nendele me püüame leida kohti nii palju kui meil võimalik, ehk kõik vabad kohad, mis meil on, neid me pakume. Aga ei ole muidugi kindel, et me kõikidele pakkuda suudame, et tõenäoliselt umbes pooltele. Kopli päästekomando vastutada on olnud ka päästetööd veekogudest. Põhja-Tallinnas on kaks avalikku randa. Tehnika jääb küll teiste komandode käsutusse, ent siiski jääb sulgemisega Põhja-Tallinn kehvemasse seisu. Seda enam, et ka samas majas tegutsev vabatahtlik komando peab nüüd otsima endale uue asukoha. Kuidas teie täna kooli tööle lasteaeda jõudsite ja millega? Täna on rahvusaheline auto vaba päev ning nüüd on õige aeg vaadata peeglisse ja küsida endalt, kas ja kui sageli liigute linnas auto asemel ühistranspordiga, jala või jalgrattaga. Täna hommikul toimuski üks lõbus rattaretk. Rutt, kes oli Lasnamäelt rattaga juba kella 11. T-terminali juurde tulnud, kuulis infot rattaretke toimumise kohta täna hommikul raadiost ning koheselt tekkis tunne, et sinna tuleb küll ka ise kohale minna. Kui juba jalgratas mängus on, siis on mine alati mängus, aga pool üheksa sain ma alles teada uudistest. Aga kas autoga, kui sageli teie liiklete? Autoga ei saida üldse, kuna autot ei ole. Teadikvalik on. Ikka ratta selga. Tallinna sooviks on autovabadel päevadel vähendada autoga liikumist linnas ja asendada seda teiste liikumisviisidega, sealhulgas rattaga. Seetõttu korraldatigi täna giidiga jalgrattaretk. Traektor läheb sadamast üle silla, siis Kalaranna teed pidi Arsenali keskus ja siis sealt läheb Putuke väljale ja siis lõpetab Loomaja juures. Räägime mere ääres ja räägime Hulkurkoel Shorikust ja... See sai selle järgi valitud, et me tahame linnarahvale tutvustada rohejälje projekte. No ilm on küll täna suurepärane sellise rattamatka jaoks. Ja ilm on super, et me vaatasime juba nädal alguses, et lubab päikesepaistlasest ilma ja ka sooja ilma. Kuna mulle meeldib jalgrattaga sõita ja ma nägin, et täna tuleb ilus ilm ja giidiga rattatuuril ma pole ennem käinud, siis ma mõtlesin, et ma tulen. Väga tore, et niisugune asi on organiseeritud ja mul siin... Sellel aastal 85 või 6 kord sõita rattaga, nii et iga päev just ei sõida, aga no ikka väga palju. Teadmiseks neile, kes hommikul rattaretkele ei jõudnud, et täna õhtul toimub ka tuurde öö. Rattasülem hakkab Unibet Arena eest ühtse ussina läbi linna liikuma kella 19.30 paiku. Lapsed jooksid laste heaks. Lauluvälja koligi täna koolilapsi täis. Kõik nad olid tulnud teatejooksule, mil seekord ka head tegev eesmärk.
muretseda Haapsalus ravil olevate liikumisvõime kaotanud lastele suhtlemisrobot. Täna andis president Alar Karis stardi heategevuslikule teatejooksule Tallinna lauluväljakul. Starti tuli pea 1400 koolinoort, kes oma 8-liikmeliste võistkondadega jooksid ringi ümber laululava. Lapsed olid enne jooksugi üsna elevil. Miks jooksule tulite? Lõbu pärast ja uued kogemused. Ja me jookseme väsinuks, siis võtame mesikäppa kommi ja saame veel ja teeme veel 100 ringi. Спортом заниматься, чтобы поддерживать форму, чтобы научиться быстрее бегать. Lapsed jooksed nende laste jaoks, kes ei saa liikuda. Ja nad jooksed täna nende laste jaoks, keda ravitakse Haapsalu neuroloogilises rehabilitatsioonikeskuses. Ja täna nad jooksevad siis suhtlusroboti soetamise heaks. Samal päeval toimus teatejooks veel 28 staadionil ja pargis üle Eesti. Kokku on heategevuslikul teatejooksul tänavu osalejaid üle 13500. Jooksuga avati Euroopa spordinädala Eestis. Sel aastal kogub teatejooks raha suhtlusroboti ostmiseks. Toetuse kohta on rohkem infot kodulehel hnrk.ee/toetusfond. Pühapäeval toimub Tallinna lauluväljakul kogu pere ohutuspäev Kreveks. Toimuvad erinevad demod, kuidas õnnetuse või häire puhul käituda. Esindatud on mitmed riigiasutused nagu Politsei- ja piirivalveamet, Sotsiaalkindlustusamet, Päästeamet ja paljud teised. Tallinna linn algatas lennujaama detailplaneeringu, mis võimaldaks Ülemiste hotelli ja lennujaama vahelisele krundile rajada kuni 12 korruseliste ärihoonetega kvartali ning laiendada terminali põhja- ja idasuunas. Ala on ligi 20 hektari suurune. Lisaks näeb planeering ette ka lennujaama uue pea sissepääsu kavandamise. Samuti on detailplaneeringuga ette nähtud lennujaama tänavamaa laiendamine uue kergliiklustee ning täiendava kõrghaljastuse rajamiseks. Lisaks kavandatakse uus avalik väljak ja kergliiklustee koridor. Tallinn on Euroopa iduettevõtjate hinnangul Balti ja Põhjamaade pealinnade seas eelistatuim koht ärialustamiseks. Tallinna ettevõtluskeskkond on lihtne ning ka siinne kuluefektiivsus on kõrge. Euroopa iduettevõtjad nimetasid Tallinna Euroopa kõige ihaldusväärsemate linnade edetabelis 8. Startup Heatmap Europe Report 2023 järgi on iduettevõtete lemmiklinn London, seejärel Berliin ning Barcelona. Põhjamaadest oleme eelistatuimad. Mille poolest meid siis hinnatakse? Eestis on väga hea toetav ökosüsteem, et seda peetakse üheks kolmest kõige olulisemaks asjaks, miks Tallinnas hea on. Teine on kindlasti äritegemise lihtsus, et ka selles ease of doing business tabelis oleme alati, nad juba aastaid hästi kõrgel kohal olnud. Ja kolmas on ka kuluefektiivsus. Tundub küll huvitav, et selliste hindade juures nagu praegu, et oleme endiselt veel kuluefektiivsed. Eesti on tõeline startup riik. Meil on elaniku kohta kõige rohkem iduettevõtteid ja ükssarvikuid. Ent paraku kipuvad iduettevõtted Eestist lahkuma. Selle põhjuseks on siinne liiga kitsas talentide ring. Ent Eestis juba üle 10 aasta tegutsenud startup ettevõtte Klia esindaja seda küll kogenud ei ole. I think our experience has been quite the opposite. We started building our engineering teams here in Estonia and later we expanded that to other functions and now we have technical support, we have BDR, designers. It is true that the size of the talent pool that you can hire from is small, but the caliber of the talent that is here is super high. Et iduettevõtteid Eestis hoida, neid enamgi siia meelitada ning et tõhustada kuluefektiivsust, püütakse naabritega ühes koos luua põhjala ülene tõmbekeskus. Noortel soovitab Startup Estonia juht õppida IT ja inseneerialasid. Kombineerituna siis teadus, inseneeria ja kunstid tullakse just välja kõige ägedamate maailma muutvate lahendustega. Homme tähistab Laste Muuseum Miia Milla oma sünnipäeva ja tutvustab sel puhul väliekspositsiooni. Aga ka Kalamaja Muuseum kutsub pühapäeval kõiki endale külla. Kalamaja elanikelt kogutud esemetel on pajatada oma lood. Osad neist on nüüd trükivalgust näinud. Selline ta siis on, Kalamaja kogutud asjad.
võiks öelda kogutud teosed. Raamatu koostaja Tuuli Silber tõdeb, et inimesed on annetanud muuseumile vanu fotosid, albume, esemeid ja perelugusid. Selle eest ollakse tänulikud. See raamat ongi pühendatud neile inimestele ja nagu tänu täheks selle eest. Osad siis ongi siin raamatus näha, et no vähemasti siis nad on nagu raamatusse jäädvustatud, kui nad päris elus võibolla on kuskil hoidlaskastis. Kõik lood ei mahtunud kaamte vahele. See oli koostamisel kõige valusam osa. Üsna palju asju pidi jääma välja, nii et no, no asi lõhnab natukene siis järgmise osa järgi. See raadioaparaat pärineb 60. aastate algusest ja küllap oli paljudes kalamaja kodudes. Aga vajutate siia rohelise nuppu peale, töötab ja saad kuulata, millest räägitakse. Pühapäevasel sünnipäevapeol jagub tegevusi kogupäevaks. Pilet maksab 1 euro ja selle eest saab ka oma teadmised proovile panna. Viktoriinile saab registreerida meie Tallinna Linnamuuseumi kodulehe kaudu ja on Kalamaja Viktoriin, kus siis on erinevaid küsimusi Kalamaja ajaloost tänapäevast, näiteks kindlasti nüüd renoveeritud vana Kalamaja tänavast. Peauind on oma sündmuse korraldamine kogukonnamuuseumis. Pirita päevakeskuses alustas uut hooaega väärikate huvikool. Kuni järgmise aasta mai kuuni pakutakse kord kuus huvitavaid loenguid ja koolitusi. Ehk siis eakad saavad kaasa lüüa erinevates huviringides. Linnaosavanem Kaido Saarniit rõõmustab Pirita eakate aktiivsuse üle. Kaasa lüüaks erinevates ettevõtmistes väärikate huvikooli uue hooaja teemad saavad olema seinas seina. Kui see üritus täna meil on esmakordne, et võibolla anname natuke aega, et teeme selle esimese ära, võibolla tuleb vähem rahvast, aga ma arvan, et see saab olema väga populaarne. Mida ootavad eakad ja kui sageli on plaanis tee Pirita päevakeskusesse ette võtta? Me ütleme, millal iga nädal ja millal 2 nädala tagant. Ma vaatsin, et siin on ka tantsukursused. Kas kavatsete ka kaasa lüüa? Ei, selge luba. Rohkem selliseid rõõmsaid ja nagu ma meie kavast nägin, meil on siin liikuvuse teemad ja ka toitumise teemad, mis on aktuaalsed, et need kõik kõnetavad meid. Avaloeng meelitas saali publikut täis. Doktor Arkadi Popov kõneles tervise hoidmisest ja toitumisest. Kuidas vananeda väärikalt ja elada näiteks 100-aastaseks? Kõndimine, kepikõnd ja selline aeroobne aktiivsus on see, mis viib meid edasi. Ja vaimne tervis, mis on väga oluline. On veel üks retsept. Huvikeskuses töötavad erinevad ringid. Need ingliäältega lauljad käivad koos kord nädalas. Ilmateenistuse prognoosi järgi tulevad homme vihmane ilm, aga sooja lubatakse kuni 23 graadi. Milliseks kujuneb ilm aga Tallinnas, kohe saame selgust. Öösel vastu laupäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, vastu hommikud pilvisus tiheneb, ent püsib sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +16 kuni +18, päeval on pilves ilm, sajab vihma, sadu võib olla tugev ja on äikese oht. Õhtul vihmasadu lakkab ja pilved hõrenevad, soojakraade kuni 18. Öösel vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +11 kuni +13 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, on ka äikese oht. Sooja pühapäevaks kuni 17 graadi. Öösel vastu esmaspäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +8 kuni +11 graadi. Päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja ootame esmaspäevaks kuni 17 graadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie kõiki lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas esmaspäeva õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!